Hambai jotona sarik kaham ke ang tini norok bai kokthai jathani sana hinmai phaimake abo haise tamoni himale thangnai 1 tariko je bwthar jangnai Ajit manai abo hingke ani bukrang rok nuklaio ani bwsaini bini mama kotorni bwsila kusu tang himale bo thimani pore jeng belai no kha khamlaijak chini joto nokni borok rok hingke bongni nokni borok rok bo tai je Tripura o tangnai joto luku rok bo belai no kha khamjak tang himale bini bihigse bono oino chwla bai miliwi bwtharo hingke ba sabo ke bono hamjaknai ba khoroksa bo bihig wngwi obo haike bwsaino jodi bwtharka hingke obo mane bwrwi rokni bagwi belai no chaya haike phunukjago aboni bagwi chwng khorang tisana nango phunukjaka hingke tai abono chwng nokni borok rok tabuk naio je o je Rita Deborma bo bini bokhorok hingke master mind wngjak bo oino chwla bai miliwi bo je bini niji ni bwsaino bwtharmani obo sudu bono 302 dara riwi bono je jabojibon jail obo hingke chwng naya tang himle chwng naio pasi wngnangshu 302 dara o je kaini option tongmani a je kaisa jabojibon jail tei kaisa hingke pasi aboni bagwi Rita bai bisalni bagwi hingke pasi wngnani wngthun je bwrwi bwsaini nogo no tongwi bwsaini no chawi bo bwsa pusiwi suki santi khe tongmase bo oino chwla bai tei masa prai 4 bochor dhore bo hamjagui tongpho obo hingke last kalo khe bwsaino bwtharo hingke obo belai kheno chaya selma singsa obo hairokno chwng kasunani nango tang himale khoroksa bwrwi bwsa bwtwi wngwi obo haike naithok nukung khai tongma somoio oino chwla bai hamjaknani oboni kuno ain kwrwi hingke bo jodi amchunu jodi hamjagui tongo bini bwsaino hamjakya obo hingke bo tamoni bagwi kagwi thangya hingke bo tangwi o chwla bai kaijagui phano thangya ba bwsaino yakarwi rwya bwsai jonno jodi bo yakarwi rwkha hingke omonai Ajit thigla kamo oboni bagwi belai no chajakliya chwngbo chajakya luku joto luku rokno chajakya hingke abo norog bwsuk joroti support tong chwng hingke tabuk naio bono sudu jabojibon jail rwma bai wngya bono jesa khe phano pasi rwnani wngthun obono chwngnaimani norog luku rok chwngno support khlai di tangoi himale ulo bobissoto bo obo haike bo crime khaimano kuno sure kwrwi je bo jodi jail ni yogwi phaikha hingke bo ulroko kuno khaya hinui oboni kuno guarantee kwrwi bo jekunu kebono phano khaimano bo bini bwsano phano bwtharwi mano bwsaino se bwtharwi mano hingke bo bwsano bo bwtharwi manai bo bwrwi wngtongtoti tamoni bagwi kisa phano uansukya bini bwsarokni bagwi bo uansukya bo khoroksa borok obo hai kam hamya sitra khaimani bai tabuk o je jekulung song rok bwsuk birima nagui tong buma bo kwrwikha bufa bo thwi thangkha buma tabuk jail o thangtwika hingke borok cherai uansukna se siyaku borok bwsuk kosto wngwi tongnai obono uansukya ni bagwi bo hai bwrwi obo bini je parbaris hinaita oborokno o jekulung song mania phano chugo hingke oboni bagwi bono jesakhe phano pasi rwnani wngthun chwng obo naio hingke joto lukurok chwngno support khai di tei boni guardian rokno boni nogo je tongnai borokno support khai di hingke bono sudu jail o simi jabojibon ni hinui bono jodi tonikha hingke borok jekunu somoio rang puisa riwi phano hoito yogwi thangmano tabuk khe o yong bwsa chongno nugui je jekulung chongno nugui belai no kha khamjak tangoi himale borokno tabuk buma buha naima keba bahaikhe nai mansi nai buha chong agi naitonma hai keba bahaikhe sabo borokno aswk naikani khaisani oborokno nugui belai no kha kambo hingke je bwrwi wngwi khoroksa kaijagui nukung khaka hingke nog nukungo jotoni bisi uansugui samung tangna nango obo hingke bwrwi chwlarok hingkele yaksi thango yagra thango chwlarok nukungna aswk samlogui maya bwsa bwtani samlogui maya o bwrwi se obo hai jodi kam sitra tangwi tongkha hingke o nukung bo kunu dino kaham bo wngwi maya oboni bagui no last kalo khe obo hai wngwo
khorok saboti ni bagui wansugui bwsaini kaham ni wansugui joto nukung ni wansugui buri rok se nukung o swnambai tongo buri rok ni mung kori diba kaisa hingke lokhi hinui hinjago kaisa hingke ba olokhi hinui hinjago je buri kaham ke nukung no tui naitotok ke sajagui tongni mankha ba abo ba lokhi buri hinui hinjage diba abo haino ta opti he buri rok hingke bwsai no se bwthari sika mane bo bwsai no se ama haisi klai sio hingke to bo to olokhi no wngkha bwli ama hai buri olokhi rok bono direct phasi riui bwthar sikaisi bono tangai himale paithangka hingke se chanai bo koidin bono muitu tongnai ba 5 বছর 10 বছর pore bono pogui thangnai bo jodi kwthang tongkha hingke bwsai bono chakri khaiui chari tongoi se NIT o security guard khaiui kosto khaiui bono chari tongoi se bo abo hai wngui tongo hingke tabuk to bini bwsai bo thwithangka bini bwsai thwimani pore bo jodi jail ni bo yogui phaikha hingke bo teibo aforke sindal barinai aforke besad ongkhorui chanai bo aforke rendi ongkhorui chakha hingke aforke bini dara tui saboti rok mwkhang maya wngnai tako buphuk to mwkhang maya wngnai nongnai hingke aboni bagui o yong bwsa je kulongsong rok jodi bongni bobhisot kaham nainani thangka hingke bono jesa pono sinal Rita Deborma tai Bishal Deborma borok no kunui no phasi rina nango hingkai joto lok rok support khlai di joto no norok tamo nai bono jabojiboni jail ranai norok hingkete bono phasi danai norok bo comments khlai sadi ang reply rinani chesta khlainai comments khaika hingke ang hingke to ekdom chajakya obo jodi borok no jabojibon jail ta rithu bono pura phasi rithu borok mangnai no jehetu bo murder khaikya borok proof chingkha hingke borok no tamoni bagui abo hai kosto saja rima bai wngya borok je kormo khaikya borok no abo haino bongni phol bo manina nango borok amonai ajit no bwtharmani asuk kosto khai bwtharmani borok bo abo haike no thwina nango borok ni kunu borok ni jibono suki tasi tangthung o je monai no busuk borok khunju rok chikhagui bukha bokhorok rok bo thupasa ekdom kuthuk khai se kwlukjak bo ani bwsai to joto no khulogui naikha o dino postmortem khaimani pore bo bokhorok rok si thupasa kwlugui rot rok bai buma rok motari rok bai buma rok thupasa kwlugui bua rok bo lorijak ma hino hingke bumsuk kosto riui busuk saja kai borok bono bwthar khana hingke o je yong bwsa to sai tongo je wak haike se kher kher khlai se bo bupha thwima nuksibu hingke busuk kosto wngkhana o cherai rok tabuk wansungna rwngya borok babina rwngya aboni bagui se borok tabuk abo hai rok sao jedin borok sikla sogano borok bo wansungna rwngano borok bo babina rwngano afuru hingke borok ekdom buma no teibo borok bo cholijaknai nijini buphano adikhe bwtharma nugui borok bo belai no hamya wngnai aboni bagui abo hai buri rok ni kuno adhikar kwrui je borok kwthang tongmani hingke bono jesake bono saja rinani wngthung phasi rinani wngthung abo ang naio tei ang simiya sini pura family joto no naio je bono phasi wngthung bono jabojibon jail obo tarithung obo hingke bo ekna ekdin to yoknai bili kuno thik kwrui je borok ni sara jibon aro tongoi no thwinai abo hai nugya je prai borok no nugui phio jabojibon jail hingthangka 12 বছর 14 বছর 16 বছর oboni pore baksa hingke case rok kom wngui abo hai rok yogui phaipu oboni direct bono abo risi rithu phasi riui bono bwtharna wngthung je monai ajit asuk borok kaham bihino hamjagui tonmani hingke bo bono se bwtharo hingke aboni bagui bini bo kuno adhikar kwrui o hao bo kwthang tongmani bono sida phasi ridi hingke ang mamsuk sawai no paithago mathak sinai hingke jotono no hambai hingke norok comments khai di like khai di hingke norok jodi comments khai hingke norok busuk support tongkwrui obo ang sai manai hingke hambai jotono no asuk jora tui no।